Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí ICJ court or maze ziín fúnani soille, ettú hotá kissú añí tuli aníyore eçé kissú hotá hoilam. Hás gorí ARSA r mutallek. Zane, ARSA r mutallek añí ziín hotá hoiyí, ICJ court or maze fúnani soille de, íinoré kúka goríyore hoiyí de. Ettú loiyóre hoiyí de. Añí mon mani honó íin añár mone hoó de endilla hotá hoiyí de no, buzóniya? Te hotá íinoré eçé maincé video banaiyóre de asé, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér, dhoilla bodhoilla galali ókkol gorér, bura ara galali gorér, tará bura ara galali gorér de endilla group moli ze galali gorér. Añí ítarare hoiyí de mor bái añí. Onora ziín gene galali gorór more ya. Mui de honó kiyamotor dinot mui tuáñrare maf no dim. Mui tuáñrar loi honó mor loi ducmoni nai. Mui tuáñrare attack goríyore tuáñrar mani mutallek honó kissú hotá hoiyum de endilla hás nai. Mui hotá hoiyum de lebo zilla Allar waste lilla filla fura koumolla hoiyum de, fura Rohingya koumolla hoiyum de. Mui yó uggwá Rohingya hisabe, buzóniya? Te tuáñra ziín de asé, kissú no zani, no fúniyore de asé, tuáñrar mon mani, tuáñra galali gorór, tuáñra galali gorór, tuáñrar adot hísabe galali gorór. Añí kiyamotor dinot maf no diyum. Illa yaumul kiyama, Allar muúntu zaiyóre añí íinoré hísab kitab loi baade maf diya buli diyum de, eçé tuáñrare maf no diyum. Kiyólla añí tuáñrar honó kissú no gorí. Tuáñrar honó ekkán nuksan no gorí añí. Na tuáñrare añí honó kissú bura bála hoiyí, na tuáñrare hás gorí tuáñrar honókiyáre galali goijjí, na tuáñrare honókiya hás personally attack goijjí de endilla nai. Allah íin añáre no gorók. Tar baade yó tuáñra añí ziyán ARSA r mutallek hotá hoiyí de yían, añí honó mon mani hoiyí de no yían, ARSA r mutallek Bormar torfóttu sual tuille dar. Yían de asé ICJ court or maze Gambiyar torfóttu juab diyé de. Yíanoré añí tuli aní de Gambiyar ukil ókkole tuli dóijje de hotá yían. Buzóniya? ARSA 28 manúic 2016 maze harkat loi kin hoiyóre de asé deikkó bekkúne. Tin sair gán átiyar accíl, ar umuk laçí. Gaat gonzi, honókiyóttu gonzi de nai, zuta de nai de nai. Endilla 28 maincóre Bormaye saite buli dóri buli faitto. Ítarar bazá di fura koumoré genocide goijjé. Yían bilkul mani ki uçé? Ítara erada rakí, moksod rakí, ARSA r bazá diyóre ítara Rohingya koumoré de asé genocide goríbar erada dóri tolla íin goijjé de, ar noile, en hoi hoi ar noile, oinno oinno koume yó átiyar dóijje de asé, ítarar de en no goré. Átiyar dóijje de party íinoré ítarar koum de asé, ítarar gór bari de fura no de, ítarar de oinno mela no de, ítarar fuaindóre, ítarar maiyafuaindóre rape no goré, ítarar de no haçe, zará tarar loi mukabela goré, ítarar mare, lorai goríbar niyom uddá endilla. Ítarar de no haçe, koum íinoré de dóngco no goré. Rohingya kiyólla dóngco goilló? Rohingya to honó eddur mozbut átiyar no accíl. Hé, eddur mozbut asé manúic no accíl. Tar baade kiyólla Rohingyare e 28 manúic íinor bazá diyóre genocide, mani tará koumoré, fura koumoré dóngco goilló. Tar mani ítara moksod rakíyore Rohingya koumoré genocide goríbar erada rakíyore goijjé de yían, yían zoriya sobut. En hoiyóre Gambiyar ukilor torfóttu fúnai de yíanoré kúka goríyore añí nize koumoré buzái diyé de. Añí honó añí mon mani hoiyí de no. Hotá buijjó né? Te yíanoré kissú báinde zará ARSA re fosón no goré, ítara de asé añár hotá ókkol loi zai video gorí gorí eçé galali gorí de fúnor. Sirif galali no, añáre de asé group or maze golaiyóre eçé galali gorí de asé. Buzón né? Baral añí eçé duniyar uore maf no diyum, illa yaumul kiyama, Allar muúntu zai, añáre ziíne galali goijjó, hé, íinor hísab kitab edin óibo de. Maf diya buli yót, luwa buli yót, buijjó né? Eçé maf nai. Kiyólla añí tuáñrar honó kissú no bigari, hotá buijjó né? Añí ziín hotá hoi, lilla filla, le buijjé hilla Allar wasta hoi de. Buzón né? Ekkán hotá. Ar ekkán hotá de, ICJ court or maze ziín de asé fúnani ókkol soille, mor kiyale dunú torfóttu fúnani, fúnani, fúnani ói giyé goi. Te ya ziba yar age hoilwa, doroza bon goríyore gobái sakki de asé hattú hoddúr sobut asé, document sobut. Íin loiyóre tará íin mor kiyalor maze íin camera maze no aníbo, hóbor no aníbo. Íin doroza bon goríyore mani tará íin goríbo deriya, ICJ court or maze deriya. Yar baade akéritte zaiyóre de asé, 28 tarík ar de 29 taríkor din óite fare dunú partyr muúntu aníyore de asé, abbaró camera muúntu anít fare, ya kissú hóbor uçíyaile uçíyaibó deriya. Te 29 taríkor maze de asé mamela íin fúrai zaibó goi. 29 taríkor baade mamela fúrai zai baade ICJ r torfóttu de asé fouran de asé íinor giyan elai no dibo. Íinor de asé result elai no dibo. Sómfecca elai no dibo. Tokriban 3 mac, 5 mac ya 6 mac. Eto din baade zaiyóre elai dibo de. Buzón né? Sómfecca ziín elaibo, ICJ court or torfóttu íin eto din baade elaibo diya. Buijjó né? Te yar baade eçé ekkán hotá, Bormaye ziín de asé elzam der, Gambiyaye hoiyé de, hotá íin, íin de bekkúne inkar goijjé. Gambiyaye ziín hoiyé, iín Bormár torfóttu ukil ókkole hoódde, iín hoóde honó dokument sobut nái, hotá iín dase luwa no za, en hoiyóre inkar goijjé de onorá bekkúne fúinno. Arekkán hotá ki hoiyé, Bormár torfóttu ICJ re hoóde, ARSA ye añár 20, 30, 34 gún uwá gári maranor zoriya añí dase elaka sák goijjí de, añár erada koum sák goríbar no. Hátiyar dóijje de parti, kemata ókkol, ARSA ókkolore sák goríbar mani loi, ítarare sák goijjí de añí. Añár erada de, mani, ítarar koumore jenosaid goríbolla no. En hoiyóre ekkán hotá hoiyé. Iyánor maze Gambiyar ukilor torfóttu uggúa maiyafua malla, íbaye hoiyé de hotá iyán añí fúinni. Añí iyán hoibálla saidde. Te íbaye hoódde, ARSA ye hórkot gorónor zoriya militari ye elaka sák goijjé de, eçe koum dase duk faiyé, añáttu elaka sák gorá foijjé. Ande ARSAr uore elzam diyóre hotá hoiyé. Te elzam diyé de híyanor honó mozbut honó ettór uore sobut asé né? Endilla ekkán sual tuillé. Yían añí fúinni de yían onorare hoóidde. Buzzón? Bormár torfóttu hoiyé de yíanore uldhai hoiyé de, giya, Gambiyar torfóttu ukile. Yían ARSAr uore hoór elzam der. ARSA ye endilla, íba militari hoódde, endilla goijjé de yíanor honó sobut asé né, dokument sobut asé né? En hoiyóre sual tuillé yíanor juab aijjó no aiyé. Buzzón né? Óito fare akérir din, akérittu dui din, 28 tarík, 29 taríkor din, hotá yíanor juab ó fúnaile fúnait fare. Te yían añí zará hoi no faro, añí ziyán fúinni hóbor maze yían onorare hoi di diba. BBC hóbor ttu uçí aiccí yían hotá yían. Ebbe akérittu zaiyóre BBC ttu hotá yían hoiyé. Buzzón né? Añí hóbor tóbor no aní, añí ziyán fúinni yían mone rakíre onorare hoi dir bái, buzzón né? Te fura Rohingya koumore hoóinde bái, dua goró. Añára Rohingya koum zulum háiye de bana 2017, 2016 no. Añára Rohingya koum de asé Borma azadi faiyé lóti, añára zulum háar maze accílam, aijja foijjonto. Allar hókum accíl, Rohingya koum jenosaid hái felaiyé. Arekkán añára beci dhoóñr bodnosib, koum ettefak hoi no fari. Koum ettefak óile yó añárar murubbi ókkole de asé, zar zar harat ete faiyé, koumore ettefak gorí, ettefak de unity gorí yóre ziyán gorá foittó yían tará gorí aní no fare. Te añí, añára Rohingya koum sairó dhákottu nuksanor maze añí dekí de. Aijja foijjonto e point ek uddúa Rohingya honikkan faida gorí faijjí de nái. Hatta ICJ court or mamela an uddúa. Zetodin man result fúnai no fari, no fúni, etodin man añára dekí de, añí dekí de añára nuksanor maze. Buzzón né? Te hotá hoitam saidde mor bazi ókkol, añára zettót kessú gorí no fari, ekkán to gorí faijjum. E Rohingyar insáf solodde duniyar de asé top level or court or maze, añára ei okto ibá loi fañs okto nomazor maze Allar hañsé hát tuli dua gorí faijjum. E Allah, añárar ekkán zulum, mozlum, añára hozum mozlum koum. Añárare ei zalem zulumottu basailo. Zalem ókkole hók zin añárattu hári loiye, hók in añára wafes añárare dila, ya Allah. Arkanor zominor maze oinno oinno koume zendilla gorí bosobas gorer, añáraró endilla gorí azadi sáñte añárar koumor aidde nosol nosolore azadi gorí zindigi goríbolla Allah añárare toufik ata gorí de. In en gorí Allattú añára magi. Fañs okto nomazor maze añára dua gorí magi, undi añára honikka rukí no faribo, yián to nizor ektiyar. Añára be kessú gorí no farile hoto yián to gorí faijjum. Dua hoódde íba átiyarottu añára beci dhoóñr, buijjó né? Dua, dua, musolmanor mumin ókkolor dua, buijjó né? E thaimor modde no sáribo. Etolla hoóidde bái ókkol, onoráttu zana táibo, añáttu añára beci. Bekkúne Allar hañsé át tuli dua goijjó. Allah ye de asé añára insáf dile bólle añára uggwá mozlum koum. Honó edda hottú añára de asé aijjó powerful boni no fari. Na elomor enti, na siyasotor enti, na asé zominor enti, na ettefakiyotor enti, ebbare sairó dhákottu añára nuksanor maze, sibiror maze. Etolla hoóidde ekkán rasta kúla. Yián óilde Allar hañsé dua gorón, bazi ókkol. Yián no furaiba, Allar hañsé dua goriba, zeno Rohingya koum mozlum ókkole hók fán. Rohingyare jenosaid goijjé de éçe de asé Min Aung Hlaing loiyóre 123 zonor maze Aung San Suu Kyi r nam accíl. Bekkúne zain, fúinno, yar age deikkíyo. Jenosaidor bútore 123 zonor maze, 105 zonor maze Aung San Suu Kyi r nam accíl. Buijjó né? ICJ court or maze. Aung San Suu Kyi yiánor maze baza nai, en hoiyóre de asé ziba Aung San Suu Kyi r party asé, NLD party óite, CRPH óite, NUG hawai hókumot óite, ar NUG hawai hókumote fúañre zedún Rohingyar fuainde ham gorer. Aung Kyaw Moo óite loi, Aung Kyaw Moo baade asé, eçe aró Rohingyar murubbi ókkolore eçe eight óiye eçe. Onoráttu zana asé né, no zani. Kintu añára Rohingyar activity goredde eçe, zottí eçe manúic ókkol eight óiye. NUG hawai hókumotor maze. Eight óiye, eight óibar fúañti fúañti ítara de asé NUG hawai hókumot loi miliyóre Rohingyar mane agami hókolla buli hatta ICJ court maze ítara ham gorí zar. Yián onoráttu hóbor asé né, no zani. Ehón foila cúrur maze añárattú buzá foredde, ICJ court-ottu Borma military hókumotoré hozur fon tóraile mottor military hókumot Bormar maze kanuni hókumot de yián cancel gorí félaibo. Mani military hókumot átiyai no faribó. Dahait bol gorí tái faribó, lekin kanuni duniyar law mozin Min Aung Hlaing-or hókumot eçe Bormat ar no táibo, Kula Tamagar torfóttu, ICC, ICJ torfóttu. Mani Bormar uggúa kanuni hókumot hoiyóre manibar mukór maze asé de boide NUG hawai hókumot. Ziba Daw Aung San Suu Kyi party, buijjó né? Te añára onoráttu buzá foredde. Foila cúrur maze ICJ court-ottu sanction lagaiyé de, mani Rohingyar genocide-or maze baza asé de 103 zon ya 105 zon. Héçe Aung San Suu Kyi nam accíl. Yián Aung San Suu Kyi nam lamai félaibolla buliyóre NUG hawai hókumote borfur kucíc goijjé. Mane sirif NUG hawai hókumote no, Rohingyar interview goródde ítara uddá hoiyé de onora fúinno. Interview goijjé de éçe Ko Than Aung ore yó, Ko Nay San Lwin ore yó. NUG hawai maze ítara ki juwab diyé? Hoóde Aung San Suu Kyi nam añára tuli dite no, hás gorí Ko Than Aung e hoiyé hotá yián. Court-or kanun mozin de asé, Aung San Suu Kyi hókumot accíl hísabe íbare bazaiyé de. Íbare añára genocide-or case-or maze no di. En hoónor motolob ki? Añí yián onorá torjoma gorí dilam. Ko Than Aung ore sual yián gorá giyé, online-or maze zaiyóre íbare yián interview loiyé. Duniyaire fúnai. Ko Than Aung e ki hoiyé? Aung San Suu Kyi re Rohingyar genocide-or case-or maze añára asami no di. Ín court-or kanun mozin gorí giyé de. Te yíalot ítara kucíc gorédde Aung San Suu Kyi nam cancel goráibolla. Añár kéyalor maze ehón ziín nam uçí aiccé, éçe Aung San Suu Kyi nam nái de yíanolla. Eddúror maze Aung San Suu Kyi re genocide-or case-ottu cancel gorí félaiyé en lager añáttu. Zodi no félaito óile Aung San Suu Kyi nam eçe aito. Buzzón né? Te yián buzar yián na. Aung San Suu Kyi yar age genocide-or case-or maze íba baza asé, en hoilde zagar maze aijja nái kella. Te yián ola nái diya. Buzzón né? Añár buzar maze yián ola nái diya. Aung San Suu Kyi re Rohingyar genocide-or case-ottu cancel goráibolla, ín yar age hotá mamala soillé. Añár kéyalor maze eddúror maze íbare cancel gorí félaiyé fán lage. Etolla nam no aiyé de, endilla óittare. Buzzón né? Ji. Jihad hoó de yián ekkán boro foroziya jinisor añzai fellil maincé, hín no udda sintu. Jihad ki jinis aijjó udda no sinedde eriya. Aijjó udda no sinedde horóhor manúic asé. Sinte bóli to eddúr no óito. Endilla jihador añzai felaiyé de endilla ekkán jinisore tuli dóriyore aziya manúic ólore rasta dahái diyé de. Ziba sijjinor maze ehón asé, Allah taala hayat daraz gorouk. Íbare foijjonto edin galali gorór bái. Hindu dháikke, nauzubillah. Hindu goiyé ba raza baccár mosjidor maze ki imamoti gorit faribó né? Íbar Hindu dháikke de no né, íbar hodhoilla báca hoódde no né? Toi íba ki haré gail diyé né? Eçé de beizzoti no goré de manúic beci hom. Mani, ARSA-r zendilla niki boijjal keroré dhúkai di, bagór sam ekkánor bútore dóñr lagaiyóre duniyair mazé endilla gorí soli giyé de hodún manúic asé. Boijjal keror bag banaiyóre soli zargói de endilla manúic. Sam beráiya hodún ARSA dhek mari mariyóre bairottú no thiañ, no foicá, no uggúa fua, no uggúa bái, no uggúa egana guccí. Endilla no diyóre, cillai cillaiyóre giya zune goré úna ar bec kóti gorédde, ar hodún original asé. Abu Jahillar hálate bái tará. Un cúrur lóti un dehóno boiçí no, ar hodún ebbe bútore goli goli, bútore goli goli. Fúañti táki táki, zendilla niki Hozorot Umar roziyallahu taala anhure Mosjide Nobobir mazé oin fuzari uggúaye musolman sañziyóre mosjidor mazé zaiyóre cóhid goijjé. Iyáyo endilla mujahed ókkolor bútore dhúki, mujahed ókkolore dóngco gorí féladde, ín to eçe Bormát no to, ín oinno oinno decót asé. Hás gorí Bormát mazé yó beci. Thalot mazé goli, ahát goijjé fán gorí, Kuranor uore át di, aziya ohór-ohór hók manúic ólore ei zulúm nijjatton cóhid ókkol gorí Thiañ foicá mari loi neeli giyói de beci nái né. Toi iín ahératot mazé de iínor fottíkkánor bisar óibo to. Fottíkkánor bisar hámaká Allah taala goríbo. Boro cóñço, Kuran Córifor uggwá ayat asé de no, "لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها", uggwá Kuran Córifor ayat asé ya. 15 fara sura Kahfot. Toi memorit mazé zendilla niki rekod ói zargói, iín Allar kudurotir memorit mazé ziín eçé memori fitin goijjé córilot mazé, duní saidor din, eçé rekod ódde, rekod iín zeéñtte sári dibo eéñtte hoit faribó deri, bála goijjé né bura goijjé, gail der din ki bála der né naki háraf der, iín ehón keéngori hoit faribó. Ekbare sáñzi mazi, bútore góli góli, ekbare bála manúic sáñzi sáñzi óre, aziya mujahéd ókkolóre dóngcor fotót loi giyé de endilla horhor asé de no bái. Toi gurufór mazé gail dibo de, gurufór mazé de bañce añáráre sair fañs bar dóri galali gorér. Faijja yó farat bútore de hodún asé de gorór. Edinna Zamtolir mazé ekzone hoódde, en en befar. Samma sammi. Ettar tor ekta thaibasor hora fán fán fuaina. Buijjó né? Bura buri faihána goillé, ettar dhoóñr gorí faihána goríbar tottor fuain de hábi zabi hotá hoó. Tin, zará no buzér jihad ki jinis, jihad yián ki nize banaiya jinis naki Allar ottu hoiyé de jinis, iín zará no buzér, ítara to hámaká galagali goríbo. Galagali gorédde yíanor uore sofor gorón. Nize ekkán gorédde yíanor vidiyo muk cómot banar. Tiínottún Allah hefazot gorouk, zará galagali gorér taráre hedayot douk. Hedayotor faisala zodi no ódde, Nomrud adde Firaunor bebosta, Abu Jahilor bebosta Allah oboicco goribo, incállah. Allah beggúnor háir gorouk. Assalamu alaikum.